Күндү Валентина Николаевна, күндү Алексей аймахтара, доҕотторо, атастара, бииргэ үөрэммиттэрэ. Убаастабыллаах Алексей Егорович, күндү бүгүҥҥү турнир кыттыылаахтара, көрөөччүлэр. Бастатан туран, Саха Республикатын Ил Түмэнин аатыттан, тус бэйэм ааппыттан бүгүҥҥү турнирбыт өссө биирдэ аанын аһан эдэр хапсаҕайдьыттарга сырдык киэҥ аартык аһаары аһыллыбытынан эҕэрдэлиирбин көҥүллэн. Мин Алеша Алешаны билэрим диэн үөрэнээччим буолар. 2008 сыллаахха юридическай факультет декана эрдэхпинэ Алексей мин салайар факультеппар үөрэнэ киирбитэ. Үөрэнэ сылдьан бэйэтин баҕа өттүнэн сөптөөх быһаарыныы диэн ылынан Аҕа дойдутун сэбилэниилээх күүстэригэр баран Хабаровскайга сулууспалаан кэлбитэ. Үгүс студеннар бэйэлэрэ бу үөрэхпин түмүктээн, онтон үөрэхпин салҕаан дириҥэтэн, ол кэнниттэн ытык иэспитин дойдубутугар биэриэхпит диэн санаалаах кэмнэригэр Алексей бэйэтэ тус быһаарыныыта ытыктабылы эрэ эрэйэрэ. Алеша сулууспалаан кэлэн факультетыгар восстановись гынан үөрэҕин ситиһиилээхтик бүтэрбитэ. Биһиэхэ юридическай факультекка олохсуйбут үгэс буолбут диплом туттарыытын үөрүүлээх митиҥэ бар. Онно декан бэйэтин илиититтэн дипломнары туттарар бары үөрэхтэрин бүтэрбиттэргэ. Ол сыл Алешаны илиитин бобо тутан киниэхэ олоҕор ситиһиилэри баҕаран туран дипломун туттаран турабын. Аҕыйах күн буолан баран кутурҕаннаах сонун кэлэр. Бу аҥардас биһитини факультет эрэ үлэһиттэрин, үөрэнэ сылдьар студеннарын эрэ буолбакка, Алешаны бары билэр дьоннору дьулатар, дьулатан турар. Ол гынан баран, бу Алеша бэйэтин быһаарыныыта ол олоҕун олук ууран, атын киһи олоҕун салҕаатын диэн, кыра оҕо туһугар бэйэтин олоҕун биэрбитэ. Бу кини инники олоҕор олус сөптөөхтүк кини хараахтарыгар, олоҕун суолугар сөп түбэһэр курдук буолан, дойдутун дьоруойдарын кэккэлэригэр биир албан ааттаах киһинэн ааҕыллар. Ахсынньы 9 күнүгэр биһи дойдубут дьоруойдарын бэлиэтиэхпит. Бу күҥҥэ биһи билэр, биһиэхэ холобур буолар дьону барытын ахтабыт. Турнирбыт онно дьүөрэлээн Бу сэтинньи бүтэһик күннэригэр геройдар нэдиэлэрэ саҕаланаары турдаҕына буолара олус эмиэ бэйэтэ ис хоһоонноох. Эдэр хапсаҕайдьыттарга туһаайан этиэм этэ. Хас биирдии киһи бу олоххо бэйэтэ суол ыллык үктээри кэлэр, бэйэтэ суол-иис хаалларар, аата-суола кини тулалыыр дьонугар, оҕолоругар, дьиэ кэргэнигэр өһүө-сүс буолан хаалыан сөп. Бу Алеша холобуругар. Эһиги суолгут эмиэ оннук кыараҕас ыллык симэлийэн хаалар суол-иис буолбатын. Ыллыккыт киэҥ аартык. Алеша онно эһиэхэ холобур буоллун. Турнирга ким кыахтаах, ол кыайдын.